Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang pada siang hari ini Allah Subhanahu wa taala telah tunjukkan cintanya. Pada siang hari ini Allah Subhanahu wa taala telah tunjukkan sayangnya kepada kita sehingga kita diberikan kemudahan oleh Allah datang ke rumahnya Allah melaksanakan satu perkara yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala, yaitu sholat Jumat dengan berjamaah. Semoga rangkaian ibadah kita di hari Jumat, Saidul Ayam, hari yang baik, dari tadi pagi sampai insya Allah sore hari, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sholawat dan salam semoga terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi besar, Nabi agung, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kepada keluarganya, kepada para sahabatnya, serta kepada umatnya hingga akhir zaman. Diimbau kepada seluruh jamaah Masjid Al-Badar yang ingin menitipkan sandal maupun sepatunya bisa diserahkan kepada petugas kami di serambi sebelah kanan dan serambi sebelah kiri untuk menanggulangi dari hal-hal yang tidak diinginkan. Dan bagi jamaah yang membawa barang-barang berharga seperti dompet, handphone, atau barang-barang berharga yang lain agar dijaga, diperhatikan, jangan sampai tertukar, ditukar, ataupun berpindah tangan. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum ibadah Jumat dimulai akan kami sampaikan terlebih dahulu beberapa pengumuman. Pengumuman pertama, laporan keuangan Masjid Al-Badar. Saldo hari Jumat tanggal 11 April tahun 2025 sebesar Rp14.296.000. Penerimaan kas sampai dengan hari ini Jumat tanggal 25 April tahun 2025 sebesar Rp4 juta. Pengeluaran kas sampai dengan hari ini Jumat tanggal 25 April tahun 2025 sebesar Rp7.980.000. Saldo kas sampai dengan hari ini Jumat tanggal 25 April tahun 2025 sebesar Rp10.316.000. Atas nama pengurus masjid kami sampaikan jazakumullah khairan kasiron. Semoga amal ibadah Bapak-bapak sekalian diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Pengumuman kedua, yang bertindak sebagai imam dan khotib Jumat hari ini tanggal 25 April tahun 2025 adalah Al-Mukarram Ustadz Haji Riyadi Mirin. Alhamdulillah beliau sudah berada bersama kita. Azan pertama akan dikumandangkan oleh Saudara Khairuddin dan azan kedua akan dikumandangkan oleh Ustadz Fitroh Abdul Malik. Waktu sholat jatuh pada pukul 11:51. Selanjutnya hadirin yang mulia, untuk menjaga kekhusyuan dalam pelaksanaan khutbah dan sholat Jumat pada seluruh jamaah yang membawa alat komunikasi atau handphone agar sementara dinonaktifkan dan dimohon untuk mengisi soft-soft yang masih kosong di depan. Demikian pengumuman yang saya sampaikan, atas segala perhatiannya diucapkan terima kasih. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم رب العالمين وأدام الصلاة والقرآن وأشهد وبعصر الله جميع والوالدين
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Jamaah salat Jumat rahimakumullah. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas rahmat dan hidayahnya. Sama-sama kita masih dapat berkumpul di sini dalam keadaan sehat walafiat dengan berbagai macam nikmat yang telah kita dapatkan, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat panjang umur, sehingga kita masih dapat hadir di sini dalam rangka melaksanakan salat Jumat secara berjamaah. Tak lupa salawat dan salam semoga tercurah kepada junjungan Nabi kita, Nabi Agung, Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, sahabatnya, dan mudah-mudahan kepada kita semua sebagai umatnya hingga akhir zaman.
Dan mari sama-sama kita senantiasa meningkatkan ketakwaan kualitas iman kita serta memaksimalkan takwa hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah salat Jumat rahimakumullah. Ada 5 momen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangis. 5 momen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangis. Yang pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangis karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangis karena takut kepada Sang Maha Pencipta, Allah Azza wa Jalla. Berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Tirmidzi dalam sunannya dari Abu Umamah radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa syai'un ahabbun ila Allah min qatarataini wa atharaini qataratun min dumu'i fi khasyatillah wa qataratu damin tuharaqu fi sabilillah. Tidak ada sesuatu yang lebih Allah Subhanahu wa taala cintai dari 2 tetesan serta 2 bekas. Tetesan air mata dikarenakan takut kepadanya dan tetesan darah yang mengalir di jalan Allah. Hadis riwayat Tirmidzi. Yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangis dalam salat dan saat mendengarkan bacaan Al-Qur'an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memiliki hati yang sangat lembut ketika beliau salat dan mendengarkan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan meneteskan air mata karena merasakan keimanan yang membuncah dan salat yang dikerjakan serta firman-firman-Nya. Momen yang ketiga, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangis karena kehilangan orang-orang yang tercinta. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun bisa merasakan kesedihan ketika ditinggal orang-orang terkasih, seperti saat berpulangnya istri tercinta Khadijah radhiyallahu anha. Pun menangisi Ummu Kulsum, putrinya yang wafat. Juga menangisi wafatnya Ibrahim, putra sang nabi yang masih berumur 16 bulan. Dikisahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terkenal dengan rasa kasih sayang dan lemah lembutnya, lekas menggendong Ibrahim yang sedang sakit di tangannya. Beliau mencium wajah dan rambutnya. Sahabat pun tidak sanggup menahan haru melihat kejadian itu. Seiring berjalannya waktu, nafas Ibrahim, anak Nabi, semakin melemah dan ia wafat di dekapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menangis terseduh-seduh. Semua orang yang berada di sana pun larut dengan kesedihan yang dialami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Melihat momen ini, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abdurrahman bin Auf yang heran karena tangisan Rasulullah. Ia pun bertanya, "Engkau menangis wahai Rasulullah?" Dan Rasulullah menjawab, "Ya Ibnu Auf, innaha rahmatun." Wahai Ibnu Auf, sesungguhnya ini adalah rahmat, tangisan kasih sayang. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Momen keempat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangis karena sahabatnya yang gugur syahid. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangisi Sa'ad bin Mu'adz yang gugur syahid. Juga menangisi pamannya Hamzah bin Abdul Muthalib yang syahid dalam perang Uhud. Dan momen terakhir, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangis karena umat. Rasulullah sangat peduli terhadap kita, umatnya. Di antara hadis sahih yang menunjukkan begitu besarnya kecintaan dan kasih sayang Nabi kepada umatnya dan mengkhawatirkan azab bagi umatnya adalah hadis sebagaimana dalam hadis dalam Sahih Muslim. An Abdullah ibn Amr wa ibn As anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tala qaulallahi azza wa jal fi Ibrahim, Rabbi innahunna adlalna katsiran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni. Al-ayah. Wa qala Isa alaihi salam, in tu'adzabhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Farfa'a yadayhi wa qala Allahumma ummati ummati. Wa baka fa qala Allah azza wa jalla, ya Jibril idhhab ila Muhammad wa rabbuka a'lamu fasalhu ma yubkika fa'atahu Jibril alaihi salatu wassalam fasa'alahu
fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima qala wa huwa a'lamu faqala Allah ya Jibril idhhab ila Muhammadin faqul inna sanurdika fi ummatik wala nasu'uk, yang artinya dari Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca firman Allah azza wajal tentang ucapan Nabi Ibrahim alaihissalam dan Nabi Isa alaihissalam dalam surah Ibrahim dan surah Al-Maidah. Rabbi innahunna adlalna katsiran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni. Wahai Rabbku, sesungguhnya berhala-berhala itu telah menyesatkan kebanyakan manusia. Barang siapa yang mengikutiku maka ia adalah bagianku. Quran surah Ibrahim ayat 85. Dan Nabi Isa alaihissalam berkata sebagaimana dalam Al-Quran surah Al-Maidah ayat 118, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. In tu'adzibhum fa innahum 'ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Yang artinya, jika engkau mengazab mereka, sesungguhnya mereka adalah hamba-hambamu. Jika engkau mengampuni mereka, sesungguhnya engkau maha perkasa lagi maha bijaksana. Dari ucapan Nabiullah Ibrahim dan Nabi Isa alaihissalam menandakan Nabi Isa berlepas tangan terhadap urusan umatnya. Semua urusan umatnya telah diserahkan kepada Allah, apakah Allah mau menyiksa atau mengampuni. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengangkat kedua tangannya dan berkata, "Ya Allah, umatku, umatku." Beliau menangis. Allah azza wa jalla berfirman, "Wahai Jibril, pergilah temui kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanyakan kepada dia apa yang menyebabkan ia menangis." Kemudian Jibril alaihi salatu wassalam mendatangi beliau dan menanyakan kepada beliau. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkabarkan kepadanya apa yang diucapkannya. Allah berfirman, "Wahai Jibril, pergilah temui kekasihku Muhammad dan sampaikan kepadanya bahwa kami akan membuatmu ridha terhadap umatmu dan tidak akan membuatmu bersedih." Hadis riwayat Muslim. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah, di antara hal yang membuat ridho Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah bahwa umat beliau yang tetap menjaga tauhidnya, tetap sebagai muslim akan berujung ke surga semua. Meski sebelumnya mungkin ada yang sempat masuk ke neraka karena dosanya, namun kemudian akan dikeluarkan dari neraka dan masuk surga. Ada pula yang langsung masuk surga dengan rahmat Allah azza wa jal. Begitu cintanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya hingga meminta jaminan kepada Allah Subhanahu wa taala agar mengampuni semua umatnya. Oleh karena itu, mari kita tunjukkan bahwa kita mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana beliau mencintai umatnya. Kita tunjukkan rasa cinta dengan sering-sering membaca sholawat, menjalankan semua ajaran Islam yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, suatu kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk dengan para sahabatnya dan beliau mengatakan, "Ana mustakun bi ikhwani." Saya sekarang sedang merindukan saudara-saudara saya. Berkata sahabat, "Alasna ikhwanka ya Rasulullah? Bukankah kami saudara-saudaramu?" Kata Nabi, "Bal antum ashabi." Kalian itu bukan saudara-saudaraku, tapi kalian sahabat-sahabatku. Ikhwani humul ladzina lam yaruni walakinnahum yu'minuna fih. Saudara-saudaraku itu adalah orang-orang yang tidak pernah melihatku, tapi mereka mau beriman kepadaku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim. Aqulu qawli hadza wastaghfirullahal azim li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مجاهدين الطاهرين أما بعد فيا أيها الحاضرون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وتزودوا فإن خير الزاد التقوى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين اللهم ثبت إيمانهم وأنزل السكينة على قلوبهم ووحد صفوفهم اللهم أهلك الكفرة والمشركين اللهم دمر اليهود وإسرائيل وشتت شملهم وفارق جمعهم اللهم انصر على مجاهدين أعداءنا وأعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واشكروا على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله صووا صفوفكم فإن تصفية الصفوف من إقامة الصلاة ربي أعوذ بك من حمد الشيطان ربي الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
آمين. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحية الله. السلام عليكم.
السلام أشهد اللهم صل وسلم اللهم السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. فحينا ربنا بالسلام وادخلنا جنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. نستغفر الله العظيم نستغفر الله العظيم نستغفر الله العظيم. فلك الحمد يا الله يا مولانا يا رب يا كريم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. والسلام رضي الله وتبارك تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا يؤافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك السلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في رزقه وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار وعافية الحساب. ربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.